Mari mari pu peñi, pu lamngen, pele tüfachi amultunguwe, iñche ta Antonio Kadin pingen, fey tüfachi mapu mu ta tuwün. Tüfachi lof ta Juan Payale pingey tüfachi lof, tüfa mu ta witralen, tüfachi rewe ngillatuwe mu, mülelu tüfachi lof mew. Welu ta mapuche pingekiyiñ iñchiñ ta mapu ka ta che, feymu ta mapuche pingekiyiñ. Iñchiñ ta rangiñtungeiñ mapuche ka rangiñtungeiñ che. Iñche may werkenngen nga tüfachi mapu mew, tüfa mu pu peñi pu lamngen nga dullienu, nien mu ta kimün llemay. Küpalme che nga müley, iñche nga temule mu mapuche nga, fey mu nga müley nga ñi küpalme. Nga ñi ñuke yem nga machingey, nga ñi pu kuku em, pu chaw em, ka longkongeyngün, feychi küpalme che ta iñche. Fey mu ta kimün adümnien ta dungu, kimpafiñ ta kuyfike nütram, fey am adümlu feychi dungu iñche, fey mu ta tüfachi mapu mu dullingen, eymi ta werkenngeymi pingen. Werkennge ta mapuche dungu ta tüfey. Werken ta müley tañi amulnieafel tüfachi dungu. Wechayal, chawmayafel nga pu wingka, chawmayafel nga pu peñi pu lamngen, amulafel nga tüfachi wechan kimün mew, kiñe küme nütram mew, kiñe küme kimün dungu mew, kiñe küme rakiduam mew, müley nga ñi amulafel feychi dungu. Fey ta femkey ta werken, werken ta dullingeki witrampümdungual, ingkayal nga ñi pu peñi pu malle, tañi pu choyün pu che, itrokom mapu nga müley, müley nga ñi ingkayal ta tüfey, feymu ta werkenngey, werkenngeymi pingeki ta che chuchi ta adümnielu, doy ta kimnielu ta dungu. Wingka nütram ka mapu dungu llemay adümnielu, fey ta dullingeki, feymu ta femngen tüfachi mapu mew, feymu ta witralen ta tüfa, welu chawniechi llemay kafey dullienu, eluenu ta kimün, eluenu ta rakiduam, elukenu ta kiñe küme pewma, chumle rupal chumngechi nga doy küme nga adümafel nga tüfachi dungu pu peñi, fey ka müten. ¡Ele! Welu tüfa mu ta müley, itrofill mongen pikey taiñ mapuchengen. Itrofill mongen müley ta, müley ta menoko, müley ta lewfü, müley ta mawida, müley ta rewe, müley ta renü, itrofill ta müley. Feymu ta tukeiñ taiñ newen taiñ mapuchengen, feymu ta ngillatukeiñ, feymu ta newentukeiñ, feymu ta ngillatumekeiñ, lewfü mew nga ngillatukeiñ, menoko mew nga ngillatukeiñ, lukutukeiñ, rewe mu, ngillatuwe mu, paliwe mu nga ngillatukeiñ, lukutukeiñ nga ñi mapuchengen. Feymu may, femngechi ta elkünungey nga ñi mapuchengen. Fey lle ta lawen, itrofill lawen nga müley nga ñi mapu mew. Feymu nga elngeiñ ingkayal feytachi dungu, feychi nga pu menoko pipen, feymu ta müley ta mongen. Müley ta eluketew ta pewma, wül dungukelu, elukelu ta newen, elukelu ta pewma rakiduam, chumle rupal taiñ mapuchengen ta iñchiñ. ¡Ele! Feley may pu peñi, fey tüfachi mapu mu ta müley wechan dungu. Feychi wechan ta müley, wall mapu mew, pikeiñ taiñ mapuchengen. Mapu nga ñi füla mew nga wechakeiñ nga ñi mapuchengen. Tüfachi mapu mew nga müley wechan dungu. Püramdunguiñ, witrampüramdunguiñ nga ñi mapuchengen. Nienu engu mu nga mapu nga iñchiñ, feymu nga amulfiñ nga tüfachi dungu. Amulerupuy, fill mapu tuy nga tüfachi dungu. Pu wingka nga piam kuyfi, müntuka mapu paiñ mu tüfa mu. Feymu may fewla pu mapuche witrampüramdunguiñ, ngenol mu nga mapu ta tüfey. Feymew nietuaiñ nga ñi mapu, nietuaiñ nga ñi kewün, Chaw Ngünechen nga ñi eleletew pin nga ñi mapuchengen, trawüluwi nga pu longko, pu machi, pu werken, trapomuwi nga mapu mew. Trürüwiyiñ, kiñewiyiñ nga dungu mew, fey mu nga witrañpüramdunguiñ, fey mu nga tutuaiñ nga ñi mapu. Chumngechi nga eleletuay Ngünechen nga kuyfi, femngechi eletuaiñ, tutuaiñ nga mapu, küme nga witraletuaiñ, küme nga anületuaiñ nga ñi mapuchengen, pin nga müleiñ. Fey nga amulu nga tüfachi wechan pu ingka nga drantukumekeiñmu. Kiñe ufisa reke nga drantukumekeiñmu. Iñche nga fewla kiñe kechu antü nga tripaletun, chuchi mu nga ñi drantukulekefel. Welu fey mu ta aflayay ta tüfachi dungu, müley tañi amulnieafel ta iñchiñ. Chuntepule nga mapu pinki nga ñi mapuchengen, müley nga ñi amuleafel tüfachi dungu, tüfachi nütram, tüfachi wechan nga afnoalu. Wecheke che nga müley, wecheke domo nga müley, ka nga müley nga ñi amulnieafel nga tüfachi dungu. Aflayay ta tüfachi nütram, pu peñi, pu lamngen. Welu nga ka nga tripakey, ka mapu nga puwkey nga ñi dungu, ka mapu nga puwkey iñchiñ nga ñi nütram, iñchiñ nga ñi chumngen nga tüfachi mapu mew. Pu ingka nga famnentueiñmu, lüngkünentueiñmu nga ñi mapu mew, welu iñchiñ tüfa mu nga witraleiñ pimekefiyiñ. Feymew, pu peñi, pu lamngen, pu chachay, kom pu che nga allkütule nga tüfachi amoldunguwe, kellumuaiñ may dungu mu. Kelluwe mu ta tripaki ta dungu, tripaki ta nütram. Fey mu nga newentuke nga che, afkaduluwayiñ nga dungu mew, afkaduluwayiñ nga dungu mu, nütram mu, fill dungu mew nga feleaiñ, pu peñi, pu lamngen. Fey ka müten feypian tüfa, fey doy amuleay nütram. Ele. Pu peñi, pu lamngen, fey tüfa mew may tüfachi wechan dungu mu, tüfachi lof mew, kayu familia ta iñchiñ pürestutukungeiñ tüfa mu. Mapu ñi füla mew tüfa mu ta rupay kiñe rüpü. Dewmay ta pu wingka, iney rume ta tüfa mu ta famanpi, iney rume ta ramtulafi, iney rume ta tüfa mu ta feleafuy pingelaiñ. Kuyfike che piam ingkallaki nga tüfa mew engün. Tüfa mu nga eluaeyu ngaran, küme rüpü nga nieaymi pingey, fey mu nga koylatulngey nga chake che yem. Fey mu fachantü iñchiñ nga kimtufiyiñ nga tüfachi dungu, tüfachi wechan, kimtufiyiñ nga chillkatun. Fey mu nga pelotutuiñ nga dungu nga ñi mapuchengen, fey mu nga piyiñ, tüfa mu nga koylatulngey nga ñi pichake che yem. Chem am nga femngeyngün piyiñ, welu may feychi dungu mu iñchiñ kiñewiyiñ dungu mu tüfa mu, tüfa mu ta 18 familia ta müleiñ tüfachi mapu mu. Fey kiñewiyiñ dungu mu nütram mu, fey mu ta chawmafiyiñ ta pu wingka. Fey mu tüfa mu lüpümka rukangeiñ, püresuntukungeiñ kom, kayu familia nga femngeiñ, rüf tukunengeiñ ta tüfey. Ka nga lamngengey nga kiñe longko nga lay tüfa mu. Tüfa mu nga awkangepaiñ nga ñi mapuchengen, nga tüfachi ingkan mew ta tüfachi mapu. Feychi dungu mu, felu fewla feleiñ ta tüfey. Petu nga longko, petu nga trapeltukunengi, petu nga pu wingka nga pilayu nga ñi müñalatew, welu Chaw Ngünechen nga müley tüfa mu, pewmangelen may küme tripayay tüfachi dungu, pewmangelen may nentungetuay nga fey mu tripatuay. Fey mu nga küme nga feletuaiñ, küme nga witraletuaiñ, anületuaiñ nga tüfachi mapu mew, pu peñi, pu lamngen. Fey ta kimtukaymün piaiñ, tüfachi mapu mu nga feleiñ ta tüfey tüfachi lof mew, femniengiñ ta tüfey, pu peñi. Tüfa mew ta akuy kake tripache. Kake tripache empresa ta chuchi kañmekepaymu tüfa mu, püle nga pu forestal, pu máquina, tüfey nentukelu nga luz engün, fey engün kom ta tropüm ka mapu mekepay, yamngetulay nga tüfey mu, fey mu ta langümkamekemangey tañi pu ngünen tañi wall mapu mew. Ele! Fey tüfa mew ta pu mapuche langümchefe pingekeyiñ, welu iñchiñ ta felaiñ. Pu inka ta femkey ta tüfa mu, fey ta langümkey ta fey tüfachi dungu, fey ta apümafiñ pu mapuche pikey, iñchiñ ta femkelaiñ, fey ka müten. Ya, pu peñi, fey tüfa mu ta yamngekelaiñ taiñ mapuchengen. Tüfa mu pu inka ta chuchikakey ta pu mapuche. Fey mu iñchiñ tüfa mu falintuñmakelaiñ taiñ dungu. Ele! Fey may pu peñi, fey ka müten feypian tüfa, welu ka amuley kake tripache nga doy nga falintuñmakekey nga dungu tüfa mu. Iñchiñ nga newen nga allkütuñmakelaiñ nga iñ dungu, welu pewmangeliñ may eyu may kellumuaiñ, fey mu nga fentepuay ta tüfachi dungu. Femngechi nga iñchiñ küme nga feletuaiñ nga iñ mapuchengen, ingkangeliñ nga feychi dungu mu, feychi nütram mu pu peñi, pu lamngen.